Gost jutarnjeg istezanja sa Lanom, Vladom i Slobom. Dobro jutro, dragi slušalci, evo 9 časova i 22 minuta. Kao što smo i najavljivali, danas je sa nama u gostima predsjednik Gradske opštine Grocka, gospodin Stefan Dilberović. Dobro jutro, predsjedniče. Dobro jutro i vama i vašim slušalcima. Predsjedniče, hajde da ovo gostovanje počnemo sa najaktualnijim temama u prethodnih 10 dana. Zbog kišovitog vremena pretila je opasnost od izlivanja reka drugog reda. Možete li nam reći kakva je trenutna situacija na terenu? Pa trenutna situacija na terenu je solidna. U toku tog kišnog perioda imali smo manjih problema pre svega na Bolečici, zatim na potoku Begaljici, međutim nije došlo do velikog izlivanja, a s obzirom da smo prethodno preventivno čistili dosta kanala na našoj teritoriji, samo u tom danu smo očistili pred kiše blizu 2 km kanala, što u Omčarima, što u Begaljici, što u Boleču. Tako da prosto radili smo preventivno ovog puta i to se isplatilo i videlo se da je to dosta i pomoglo, ali opet kažem, velike probleme nam stvaraju i klizišta kojih ima 34 na našoj teritoriji. Najveće klizište koje nam pravilo problem jeste u Ritopeku na glavnom kolovozu gde prolazi i gradski prevoz 304, gde se put faktički pukao, ali s obzirom da smo odmah reagovali, pozvali direktora Beograd puta koji je došao na lice mesta i u zeleno svetlo gradskih vlasti odmah krenuo u sanaciju, privremenu sanaciju tog klizišta, s obzirom da tu treba temeljno da se uradi samo saniranje. Jeste, pa videli smo da je na licu mesta bio i zamenik gradonačelnika Andrija Mladenović. Pa to pokazuje ozbiljnost gradskih vlasti da se reše problemi i da se ne čeka na njihovo rešavanje, već da se krene odmah u realizaciju saniranja takvih velikih problema. Nažalost, ne možemo svuda da stignemo. 34 klizišta ima, ovo je bilo zaista urgentno, ljudi su pešačili po 4-5 km do svojih kuća, jer autobus nije mogao 2 dana da prođe, ali građani su imali razumevanje, u svakom slučaju, evo, vrlo brzo smo reagovali. Pa da su klizišta naš najveći problem, govori i ta stvar da prošle godine u onim poplavama i klizištama dosta naših sugrađana nastradalo i oštećeno, ali Gradska opština Grocka je početkom marta uručila novčanu pomoć najugroženijim, to jest najviše oštećenim našim sugrađanima. Pa možete nešto više o tome da nam kažete? Pa upravo tako, vi se sećate, prošle godine Gročanske svečanosti iskoristili da bi sakupili određen deo novca kako bi pomogli ljudima koji su ostali bez kuća, u pitanju je 14 porodica. Bila su organizovana 2 humanitarna koncerta. Nismo želeli da pravimo komercijalne koncerte koje će opština da plati, doći ljudi, odslušaće, već smo pokušali da podignemo svesti među našim građanima. Ulaz je bio 250 dinara, od 2 koncerta ukupno skupili smo 1.000.000 dinara, što nije mala cifra, ali mislim da je to moglo da bude i više, ali opet zadovoljni smo kako se to sve i odvijalo. I koncerti su bili uspešni i pored kiše koja je padala recimo za prvi koncert, za drugi koncert je bilo i lepo vreme, moglo da bude više ljudi, tako je bilo vremenski uslovi, ali smo zadovoljni. Ja se zahvaljujem još jedan put i Vladi Georgijevu i momcima iz Amadeus benda koji su nam izašli u susret i pomogli tim ljudima koji su sada početkom marta, vi ste vidjeli da je bio i gospodin Vlada i Sava iz Amadeusa, gde smo u svečanoj sali Gradske opštine Grocka uručili ljudima pomoć u iznosu od po 130.000 dinara koji će im sigurno svako značiti, ali su svakako oni dobili i iznos od države koji im je sledovao zbog porušenih kuća. Takođe od određenih firmi dobili smo određene sanitarije koje će takođe dobiti za kupatilo, od pločica do kadi i još nekih stvari, a opština Grocka je krenula u realizaciju dodeljivanja određenih parcela od po 5 ari kako bi ljudi imali te montažne kuće, pošto sam ja u razgovoru s njima shvatio da će uglavnom to biti montažne kuće. Samo da ne zaboravimo, predsjedniče, pored ona 2 humanitarna koncerta i rukovodstvo opštine Grocka je... Pa ja nisam to spomenuo, mnogo mi je važnije ono što su građani dali na tim koncertima i učestvovali u ovoj pomoći, pre svega oni, a zatim i funkcioneri opštine Grocka koji su donirali 30% od svojih plata, a bilo je to i uplata određenih pravnih lica. Dobro. Aktuelna tema
trenutno, stvari najaktuelnija tema jeste rešavanje vodosnabdevanja na našoj opštini. Eto, malo pre smo pričali, juče je i gradski menadžer gospodin Vesić u jutarnjem programu rekao da se već kreće uskoro sa tom realizacijom i da će već za nekoliko nedelja prvo početi u Kaluđerici da se radi to. Ajde, pošto ste vi upućeni, malo više da nam kažete nešto o tome. Pa upravo tako, pre 25. februara ja sam poslao gradskim vlastima prosto dopis, situacija sa vodosnabdevanjem na našoj opštini uopšte nije zadovoljavajuća, čak šta više jako je loša, s obzirom da imamo bez vodovodne mreže 20% stanovništva, privatnih vodovodnih sistema 13%, vodovod i kanalizacija Grocka pokrivaju 44%, vodosnabdevanja i Beogradski vodovod i kanalizacija 23%. Od toga bez vode faktički je 20% stanovništva, tehničku vodu koristi 27%, a voda zadovoljavajuće kvaliteta iznosi 53%. To su zaista frapantni podaci u 21. veku i često ljudi pitaju, i ja bih da odgovorim na to pitanje, s obzirom da se stalno postavlja pitanje cene same vode u Grockoj i pitanje cene vode u gradu Beogradu. Cena vode ovde skuplja iz razloga što je sam sistem održavanja ovde skuplji, u pitanju su arterijski bunari koji se napajaju strujom, mi tu struju jako skupo plaćamo i prosto, a do grad ima fabriku vode i sve to drugačije izgleda sam sistem vodosnabdevanja i sigurno da kada Beogradski vodovod bude preuzeo mrežu u ovim naseljima i voda će biti cena kao što će biti i u samom centru grada, što je nama jako važno. Ovo je jedna sigurno najvažnija stvar u ovom momentu i najveći problem naše opštine. Odlučio sam se da pošaljem jer sam u nekim neformalnim razgovorima video da ima sluha, video sam da ima želje i prosto zadovoljan sam samim odgovorom koji je gospodin Vesić iznao ovih dana u medijima. Vi ste videli da će već ove godine krenuti prva etapa koja će uključiti, kreće se od Kaluđerice i Kaluđerice, Vinče i Leštane vrlo brzo, možda do kraja godine, bit će priključeni na sistem voda od Makiš, zatim će redom ići Bole, Čitopek, Zaklopača, zatim Vrčin, a onda će i sam jug opštine preko Umčara, Podaraca, u stvari sistem će ići preko Dražnja, pa će povezati Umčar i Podarce, zatim ide Begaljica, Grocka i tako dalje. Znači, svih 15 naselja će biti obuhvaćeni ovim vodovodnim sistemom. Rok radova ne bih mogao da licitiram sa time, gospodin Vesić je to rekao da će u roku 6 godina ceo sistem biti napravljen do Mladenovca. Samim tim, verovatno će u nekom bržem periodu biti napravljen za našu opštinu, s obzirom da smo mi prva opština koja će biti obuhvaćena tim sistemom. Kažem, jako važna stvar za naše građane i mislim da je šteta što 3 godine se stojalo na tim radovima, već sada bi to daleko odmaklo. Faktički bilo gotovo, malte ne, ako bude gotovo za 3-4 godine, to bi već sad trebalo ove godine da bude završeno, da se nije prekidalo pre 3 godine s tim radovima. Upravo tako, 60. godina Beograd je faktički napravio strategiju razvoja vodosnabdevanja u svim ovim naseljima. I štete što to 60 miliona evra do sada bilo uloženo, još toliko treba za završetak projekta, grad je opredelio sredstva, imaće sredstva, tako da eto, ja očekujem da će naši građani imati normalno vodosnabdevanje već za neku godinu, a ono što je jako važno, uskoro ćemo krenuti i sa zborovima građana po tim selima, zajedno sa direktorom Beogradskog vodovoda, rukovodstvom grada, da vidimo probleme sekundarne mreže koja će sigurno morati da bude prioritet u jednom momentu, jer ukoliko dođe primarna mreža, onda morat će da se radi faktički i sekundarno kako bi ljudi dobili vodu za piće. A da to uradimo na vreme, da ne čekamo kad stigne, pa tek onda da ulazimo u te radove, već sada da krenemo otprilike ove ili sledeće godine u neke radove na sekundarnu mrežu u selima gde je to potrebno. Dobro, samo da spitam nešto, ono što meni sad nije jasno, znači, kada se bude radila ovaj sistem, znači, vodosnabdevanja, u tom sistemu neće biti i, znači, onaj odvod, kanalizacija se neće raditi, znači, samo će se dovesti voda do naših... Pitanje kanalizacije je problem samih kolektora koje mi nemamo na našoj opštini. I recimo za severni deo srce problema je Bolački kolektor. Kada budemo napravili Bolački kolektor, onda ćemo naći zainteresovane investitore koji će moći da rade kanalizaciju. Gospodin Vesić je čak juče najavio planove za kanalizaciju da bi vrlo brzo mogli da izađu sa nekom strategijom kako bi to izgledalo i to jeste naš cilj svakako. Kanalizacija je isto jedan od glavnih problema, pored vodosnabdevanja
sigurno i u Kolođerici, u Laštinima i u svim naseljima na našoj opštini gde ta kanalizacija ne postoji ili postoji na ovaj način kakav je sada. Pretpostavljam kada se bude uradio vodovod, znači kad se budemo priključili na Beogradski vodovod, znači i nadležnost će se preneti na njih. Upravo s obzirom da oni automatski onda preuzimaju i kanalizaciju. Oni preuzimaju kanalizaciju u onim slučajima kada je ona legalna i kada je napravljena po projektu. Oni ne mogu da preuzmu, recimo, često ljudi pitaju zašto Beogradski vodovod ne preuzme održavanje kanalizacije u Kolođerici. Upravo iz tog razloga, zato što ne postoji projekat, ne postoji evidencija priključaka, ništa ne postoji kako bi mogli valjano da obavljaju svoj posao. A znači, to ćemo morati mi kao opština u dogovoru sa gradom da radimo, da odradimo, da se to legalizuje, da se to uradi ti projekti sve i onda da oni to preuzmu. I projekat kanalizacije treba da bude cilj svakog opštinskog rukovodstva. Krenut ćemo i sa tim, i sa samom izradom projekta, što je najvažnije, jer vi bez projekta faktički ne možete ništa. Projekat za kanalizaciju ne postoji i on mora da se uradi kako bi ošte počeli da pričamo na tu temu. A svakako jeste cilj i to je jedna od najvažnijih stvari, pored vodosnabdevanja. Evo, dragi slušalci, vraćamo se u program. Ukoliko ste se sada uključili, sa nama je u gostima predsjednik Gradske opštine Grocka, gospodin Stefan Dilberović. Odradili smo jedan deo emisije gde smo pričali o tim nekim stvarima šta se dešavalo sve na našoj opštini i o ovoj najaktuelnoj temi, a to je o rešavanju vodosnabdevanja. Predsjedniče, zaboravili smo samo da kažemo kada smo pričali o tim nekim stvarima šta je sve urađeno u našoj opštini, zaboravili smo da kažemo da je u većini škola urađen video nadzor. I ajde pa sad ako... Upravo tako, opština Grocka posvetila je veliku pažnju bezbednosti naše dece, pre svega po školama, a i u saradnji sa Sekretarijatom za saobraćaj također imamo odličnu saradnju i radimo na tome da se postavi što više i ležećih policajaca kao i obeležavanje horizontalne i vertikalne signalizacije. Ono što je važno da kažem za video nadzor, da je ostalo da se trenutno radi video nadzor u osnovnoj školi Miće Stojković u Umčarima, radovi su trenutno u toku, ostala je škola Miloj Vacić da se dopuni sa određenim brojem kamera. To je u Kolođerici. Da, kada se to bude završilo, a uveli smo već u osnovnoj školi Aleksa Šantić u Kolođerici, u osnovnoj školi Nikola Tesla u Vinči. Neke škole su već imale postojeći video nadzor, kao što je osnovna škola Ilija Garašanin u Grockoj, gde je video nadzor finansirao Gradski sekretarijat. Da, Sveti Sava. Također u Begadici isto urađen video nadzor, ne od naše strane. U osnovnoj školi Sveti Sava smo u područnoj školi mi uradili video nadzor, tamo već postoje video nadzor. Ono što je bila moja zamisla od samog početka našeg rukovodstva jeste da se sve škole umreže u jedan sistem koji će se instalirati u policijskoj stanici u Grockoj i to se nadam da ćemo u roku od mesec dana do 2, ajde da kažemo zbog nekih i možda administrativnih prepreka i uraditi. Ja očekujem da će tada doći vjerovatno i ministar policije ili već neki predstavnik MUP-a, gde ćemo to i obeležiti, jer to je jako važna stvar i prosto samo nasilje u školama će se znatno smanjiti. Naravno. Čak šta više neće ga biti uopšte i to jeste naš cilj i stvarno smo radili na tome i ono što smo obećali prošle godine to smo i ispunili. Dobro. Predsjedniče, vidimo da su Zatopači rade trotoari, a čuli smo da bi ove godine trebalo bude urađen taj put, Smederevski put preko Zatopača do Vrčina. Kakva je tu situacija? Opština Grocka je od 2012. godine, od kada je ovo opštinsko rukovodstvo došlo na vlast, poslalo više desetina dopisa Srbija putevima, direktoru Srbija puta i svim drugim organima kako bi se taj put konačno doveo u red. Vi ste vidjeli kako on izgleda. Trotoari jesu urađeni u dužini od 3 km, ja sam bio sa direktorom Beograd puta, koji nije nadležan za taj put, već je kao izvođač radio Srbija putu. Ali ja neću biti zadovoljan koliko to ostane samo na trotoarima. S tim u vezi već ove nedelje imaću zakazan sastanak u direkciji Srbija puteve kako bi mi tu stvar izgurali do kraja. Ja sam njima i rekao, to je velika deonica u dužini od 10 km, ali bi bili zadovoljni i u 2 godine da se odredi taj put i to će biti moj predlog. Ja očekujem da ove godine krene asfaltiranje prve etape od Smederevskog puta do centra Zatopače. Gotovo sigurno i zaista vršit ću ogroman pritisak da to bude tako. Nisam zadovoljan što to godinama stoji tako, ogromne su rupe, ljudima stradaju automobili, često ja sam prolazim tim putem i jasno vidim kakva je situacija. Ne mora niko ništa da mi kaže, građani se često obraćaju,
ali evo, kažem, insistiramo i ići ću na sastanke i prosto nećemo se smiriti dok to ne bude dovedeno u red. Dobro. Ima dosta nekih novina. Jedna od novina, to se pojavilo i u štampi. Također samo da napomenem vezano i za put Podarci Dražan, koji je isto u katastrofalnom stanju, da isto vršimo izuzetne urgencije i očekujem i da taj put isto bude asfaltiran. Nismo mi više opština drugog, trećeg reda, već smo gradska opština Grocka koja pripada gradu Beogradu i ja opet kažem i za taj put koji je zaista već počeo da bude blizu ovog puta Zakopača-Vrčin sa brojnim rupama i prosto više ne možete ni autom da prođete kad tražem. Kao što rekao, pre nekih možda 15-20 dana u štampi se pojavila vest da u Boleču treba da počne izgradnja tržnog centra. Šta imate da kažete na tu temu? Upravo tako, jedna dobra vest za meštane Boleča i za meštane naše opštine. Gospoda iz firme MP Jablanica su nas kontaktirali. To je u pitanju hladnjača i tržni centar u površini od 9000 kvadratnih metara. To se nalazi na bivšem vojnom kompleksu u ulici 29. novembra u Boleču. Javili su se, kontaktirali smo sa gradom, grad je izašao u susret vrlo brzo, evo oni su faktički već treba sad uskoro da dobiju dozvolu i 1. maja kreću i radovi na samom objektu. Šta je važno? Važno je da će ova investicija obezbediti u sledećoj godini blizu 200 novih radnih mesta i to je pokazatelj da ipak ne bežimo od investitora kao što je to možda bilo nekada ranijih godina, ne ocenjujemo ih i to je najvažnije i ima još nekih ljudi koji su zainteresovani, pogotovo s obzirom na samu obilaznicu koja će proći preko Vinčer mosta. Postali smo zaista interesantni. I IKEA koja dolazi na teritoriju Voždovca, a delom i na teritoriju naše opštine otvorit će niz zona privrednih za investitore, tako da ja očekujem do narednim godinama, strateški gledano, od 5 do 10 godina se opština Grocka u tom smislu dosta razvija. I insistiram i kod gradonačelnika i kod gospodina Vesića da svi investitori koji dolaze u grad imaju prolazi na našu opštinu, da imamo sjajnu privrednu zonu pored autoputa kod Vrčina, imamo i kružni put, da ima još nekih lokacija koje mogu da se ponude, a svakako ono što je najzanimljivije jesu investitori koji bi došli na obalu Dunava, pre svega u Grockoj, zatim i u Vinči, gde bi moglo da se izgradi mnogo toga kako bi opština živnula malo, da kažemo, da posle PKB-a koji je ugašen, prosto treba nešto novo, treba novih radnih mesta i radimo na tome i mislim da ćemo u narednim godinama to i uspeti. Kad ste već spomenuli obalu Dunava u Vinči Grockoj, idemo neke lepe vesti da treba da se postavi neko drveće na obalama, klupe neke da se postave. Pa da, na predlog mog zamenika Jasmine Mandić i još nekih ljudi tu, mi smo ušli u priču vezano za postavljanje, to jest uređenje obala Dunava kako u Grockoj, tako isto i u Vinči. Vi znate da sad ide lepo vreme, da ljudi sa decom šetaju dole, šetaju penzioneri, ali vi tamo nemate gde da sedete. Nemate gde da odmorite, da pustite dete da se igra. Tako da smo u saradnji pre svega sa privrednicima, zatim će i funkcioneri tu dati određena sredstva. Cilj je da svaki privrednik kupi jednu klupu ili dva privrednika jednu klupu. Jedna klupa koja košta 95 evra, zaista ne mislim da je mnogo za naše privrednike koji obitavaju na našoj opštini, a i funkcioneri koji žele mogu da odvoje deo sredstava i da kupe jednu klupu za naše građane. Biće instalirano oko 40 klupi i preko 150 stabala sibirskog bresta bit će zasađeno na obalama. I mislim da je to super stvar i jedna ideja koja kruži već godinama ovde, ali nikako da se ostvari. Mi konačno krećemo na realizaciju, klupe su već na izradi, stabla treba da stignu ponedjeljak, već utorak mislim da će početi da se i sade na samoj obali, sad je najbolje vreme da se to posadi, s obzirom da je važno zemljište i to će odlično ići. Tako da, super ideja, jedna koju sam ja odmah podržao i celo rukovodstvo i evo, privrednici su se sjajno odazvali.
Ja sam im zahvalan ovog puta i mislim da je to sjajan način kako privrednici mogu da pomognu našoj opštini, eto, na jedan takav praktičan način. Mi ćemo samo apelovati to kao mediji da povećamo svest kod građana da čuvaju to što će biti postavljeno i te klupe i to drveće, da ne dođe do neke situacije kada je to bilo ranije godine. Ja mislim da je jedno već bilo posađeno neko drveće, pa je to... Upravo tako, pa razmišlja se o ideji uvođenja čak i video nadzora, razmišljamo i u tom pravcu, s obzirom da zaista jedan mali deo, jako mali deo ovdašnje omladine ima sve sklonost ka tome da uništava, pre svega sećate se i kandelabera koji je srušen u centru Grocke i mnogih drugih stvari, ne samo u Grockoj, pričam i na celoj opštini šta se dešava, ili će biti pojačane patrole MUP-a u saradnji sa policijskom službom ovde u Grockoj. Pokušat ćemo da zaštitimo na svaki način. I prosto ja pozivam i ovog puta građane da kad to budemo postavili zaista da čuvamo onako, da ne režemo te klupe, da se ne upisujemo. To je nešto što je i za decu i za sledeće godine napravljeno da svi možemo da uživamo u tome. Pa ako da Bog i za sve turiste i za sve ljude koji budu došli da posete Grocku, da imaju gde da sednu pored Dunava i pod nekog drveta da malo uživaju u čitavoj to nekoj lepoti koju mi stvarno posjedujemo i treba da predstavimo. A svakako je naš cilj da u budućnosti, s obzirom da tu ima i neregulisanih nekih administrativnih stvari vezano za generalni plan regulacije i da ja sad ljudi možda i ne razumiju to najbolje, da se taj prostor na Dunavu oplemeni nekim sadržajem, motelsko-hotelskim sadržajem, akvaparkom ili šta god bi taj investitor ponudio, marinom pre svega, kako bi brodovi, stalno pričamo o turizmu, a svima su nam puno usta turizma, a vama jedan turistički brod nema gde da stane i da iskrca svoje turiste, tako da je to jedna ozbiljna tema kojom moramo zajednički da se pozabavimo i u kojoj moramo da učestvuju ne samo činioci vlasti Grocke, već i drugi građani koje ta tema faktički interesuje. Predsjedniče, najavljivali ste u nekom razgovoru koji smo ja vi vodili da će biti rešeno pitanje pijace u Kaluđerici. Pa upravo tako, mi smo svih ovih 7-8 mjeseci radili na tome, s obzirom da nijedna lokacija opštinska ne postoji u samom centru Kaluđerice da bi mogli da napravimo novu pijacu i 20-30 godina postoji ta ideja o izgradnji nove pijace. Eto, hoću da kažem kako nekim voljom i trudom i zalaganjem može da se dođe do rešenja. Kontaktirali smo ljude iz grčke firme Deleze, koja drži Maxi radnju, gde ima jedan slobodna parcela od 10 ari. Predložili smo ideju, mislili smo da je to dobro i za njih i uspeli smo da ih ubedimo da oni nama daju tu parcelu na korišćenje i tu ćemo već sledeće nedelje ili, ajde kažemo, tamo zavisi od vremenskih uslova, krenuti u skidanje prvog sloja zemljišta, zatim asfaltiranje, postavljanje tezgi, bit će pijaca i natkrivena, bit će i parking prostor iza pijace, tako da krećemo u jednu sveopšte sređivanje same Kaluđerice, bit će tu još nekih iznenađenja u budućem periodu, ne bih sad mnogo da pričam o tome, ali u svakom slučaju mislim da je pijaca jedan od najbitnijih problema trenutno u tom delu naselja i bit će 40 tezgi, odmah da kažem. Tako da, eto, jedna stvarno lepa veza građana Kaluđerice, posle toliko godina, ajde da ne kažem decenija, dobit će jednu pristojnu pijacu na kojoj će moći da kupuju voće i povrće, a ne onako na onaj način kako je to do sada bilo. Vi ste imali jednu, praktički, da ne kažem divlju pijacu u Kaluđerici sa 10 tezgi koja je više ličila na Bejrut, a ispred Maxija sada stoje na ulici prodaju, zaista mi ne smemo to da dozvolimo i eto, uz dogovor sa njima mi smo to i uradili. Kada smo već kod Kaluđerice, tamo je pre godinu i nešto dana započeta ispostava opštinska. Upravo tako započeta je, međutim došlo do tehničkih problema vezano za prostorije u kojoj se nalazila Alfa banka. Mi smo ušli u sudski spor, s obzirom da su nelegalno bili tamo, taj sam ugovor koji su oni potpisani od neovlašćenog predstavnika tada. Skoro nam je pre mesec dana stigla sudska presuda, mi smo Alfa banci uputili da opet nam vrate ključeve, čekamo da vrate ključeve, ukoliko ne vrate ići ćemo na sudsko izvršenje, s obzirom da je to pravosnažna presuda i u roku od mesec dana očekujemo da uđemo u te prostorije i da krenemo u izradu šalter sala koja će imati 9 šaltera
i evo već katastar, mi smo obezbedili opremu za katastar, dogovorimo s njima, samo faktički čekamo da se uselimo u te prostorije i sve ostale službe koje smo i obećali da će biti. Jeste se malo odužilo, međutim vi nikada ne znate na koje prepreke možete da nađete u tom momentu. Čak imam ideju, ići ću kod načelnice gradske uprave, da se otvori šatori gradske uprave u tom prostoru kako bi ljudi ne bi išli više do gradske uprave za svaku sitnicu. Možda neće moći sve stvari da reše na jednom mestu, ali faktički sigurno neke primedbe, prijave i slične stvari moće da predaju na tom jednom šatoru i to je jedna ideja od koje sam podržan već od strane nekih gradskih struktura, a evo sad ću ići zvanično uskoro vrlo brzo da pregovaram o tome, ali prosto dok ne uđemo u te prostorije ne možemo ništa detaljnije da pričamo. Što se tiče nas Gročana, nama se prošle godine pojavila jedna lepa vest, to je za vreme gročanskih svečanosti u prošle godine u centru je nikla jedna tabla na kojoj je bila naslikana ulica 2014 i ulica 2015, a radi se o ulici Bulevar Oslobođenja od poteza od crkve do pešačke zone. To je treba da se radi ove godine neka rekonstrukcija, tako? Upravo tako. Svi su obećavali, pogađali tu ulicu kako će ovako, onako. Ja kada se postao predsjednik opštine i zajedno sa gospodinom Simonić koji je bio predsjednik opštine, dogovorili smo da mi prvo uradimo projekat za tu ulicu da bi ona uopšte mogla da bude urađena. Ljudi ne znaju. Vi ne možete to da počnete sutra raditi dok nemate projekte, dok nemate validnu dokumentaciju. Gospodin Vesić je izašao u susret i direktor direkcije Branislav Popović, kao i gradonačelnik naravno Siniša Mali, i mi smo se dogovorili da ta rekonstrukcija bude urađena u toku ove godine. Ja sam pre 2 dana bio u direkciji za izgradnju u gradu Beogradu kod direktora Branislava Popovića. Za 2 nedelje će sam projekat biti stavljen na tender, faktički u roku od 3 do 4 meseca treba da se pojavi izvođač radova koji će da uradi tu ulicu baš onako kako izgleda na ovom crtežu. Možda neke nijanse neće biti iste, ali svakako će to biti to i mislim da će to biti veliki dan za Gročane da posle toliko godina dobiju tu sređenu ulicu. Vi vidite na šta ona liči, ona će faktički biti i jednosmena i parkiranje će biti dozvoljeno samo u jednom nizu faktički. Mora to da se reguliše, ovdje dolaze i razne delegacije, i razni gosti, i razni ljudi. I zamislite vama sad da dođe neki gost i vi da mu pokažete Grocku i provedete ga tom ulicom, on mora da ispreskače 50 rupa po onim trotoarima kako bi došao do centra i to jeste cilj, rešavanje onih najvažnijih problema, vidljivih problema, onih koji našu Grocku, našu opštinu treba da prikažu u najboljom svetlu, a ne ovakvom rugu kako je to sada. Predsjedniče, kad smo već kod te ulice, imao sam pre neki 10 dana razgovor sa našim sugrađanima koji imaju tamo radnje, znači mali bave se privrednici naši. Oni su, mislim, postavili su mi baš umesno pitanje, evo sad ću iskoristiti tu priliku da pitam i vas. Oni pitaju koliko će trajati otprilike izgradnja te ulice. Zašto se to kažem? Zato što verovatno kada se bude radila ta ulica, prilaz njihovim lokalima koji se nalaze duž te ulice prema i s jedne i sa druge strane bit će otežan. Znači neće moći da se prilazi, jer će biti bageri raskopano ono. Pa se sad oni pitaju da li će to biti neki određeni rok 2-3 meseca, 4 ili ono čisto da im kažem da znaju šta da radi. Sigurno će izvođač imati određen rok radova koji će morati da ispuni i sigurno da će to biti nekog dogovora sa tim vlasnicima radnja, ali ono što je najvažnije, njima će radnje oživjeti kada ulica bude urađena, sigurno će nadoknaditi to što možda eventualno izgube za tih mjesec dana, tako da ne vidim ja to neki veliki problem, pravo da vam kažem, ali svako ćemo pričati sa tim ljudima kada bude došlo vreme, sigurno ćemo organizovati jedan sastanak u opštini kako bi razgovarali s njima i na tu temu. Razumem ja, svaki dinar je važan, ali u ovom trenutku mislim da je najvažnije da se to ulica. Što se tiče nas građana, nama je najvažnije da ta ulica uradi, to je tačno i u pravu ste vi. Cenim svakog privatnika i svakog privatnika i svači trud da zaradi pošteno svoj novac, mi im često pomožemo u tome. Dosta im izlazimo u susret, što se tiče raznih dozvola i peripetija ovakvih onakvih, ali kažem, bitni su mi oni koliko su mi važni građani, ali najvažnije mi je u celoj priči da se ta ulica konačno završi i da dobije svoj pravi sjaj. Predsjedniče, mi imamo također uredit ćemo i onaj park koji je delimično, ajde da kažem, urađen onaj pato gore kod spomenika Ilije Garaševin. Sad ćemo da zamenimo i klupe, stavit ćemo one lepe parkovske klupe, onako kako je napravljeno.
iako je to bio dosta trud, ali u tom momentu je to tako ispalo, ali će biti sigurno lepši onaj paketić kada bude i ta ulica. Pa dobro, ja koliko sam razumio, tu je i po glavnom projektu koji je bio napravljen, ostalo je samo da se zelenilo posadi. Faktički da, ove godine ćemo zasaditi zelenilo, zamenit ćemo klupe, one trotoare ćemo malo da uredimo oko samog parkića. Vi ste vidjeli, mi smo uradili ona stajališta, ali nažalost to je ono što ja pričam, nema svesti kod mladih, određenog malog dela, malog procenta mladih ljudi koji nemaju svest da to treba čuvati, da ne treba, vi ste vidjeli, to je razbijen lim. I znate šta, i onda se nekad zapitate čemu sve to. Ali prosto, ja ne mogu da kažem neću nešto da uradim zato što se plašim da će neko to da slomi. Već treba da radimo na nekoj preventivi, da do toga ne dođe i da podignemo svest kod malih ljudi kako ne bi. U tom cilju sigurno i treba da provodimo i dosta još tih sportskih igrališta, da organizujemo što više sportskih manifestacija kako bi mlade ljude upravo izveli na pravi put sada kada je vreme, a ne već kada oni postanu formirane ličnosti, kada vi više ne možete na to ni da utičete. Imamo previše tema koje bih mogli da pričamo, ali da ne bismo nešto dužili, evo za sam kraj. Recite nam samo kakva je situacija sa javnim preduzećima našoj opštini? Pa, javne preduzeće su najveći problem naše opštine, ne od prošle godine, već u prošlih 15 godina i vrlo aktivno radimo na rešavanju tog problema. Tačnije, što se tiče komunalnog preduzeća, pošto vidim da razuje razne priče, nešto se prodaje, ne prodaje, ništa se ne prodaje, već će opština Grocka, kao i sve moderne opštine po Srbiji, uraditi projekat javnog privatnog partnerstva, kako bi, gde ćemo opština naravno imati svoj udeo procent, pa nećemo nikom ništa da damo džabe, naravno, kako bi se javila zainteresovana firma koja bi eventualno preuzela tu delatnost čišćenja otpada, ali vrlo brzo ćemo javnosti obavestiti o daljim koracima, ne bih sada da zamaram ovde ljude detaljima, kada bude bilo vreme, bit će obaveštena javnost, a sigurno da će usluga biti ne 100%, nego 200% poboljšana kada se to bude i desilo, jer ovo je više neodrživo stanje, vi vidite da je u državi, da su budžeti manji, ne možemo da izdržimo ove subvencije koje dajemo komunalnim preduzećima, pa ako vam kažem da je to jedno komunalno preduzeće u prošlih 10 godina, recimo, sigurno dobilo preko milijardu dinara. Zamislite šta ste mogli da uradite za taj novac na našoj opštini. To je cilj, da skinemo subvencije, a da taj novac koji imamo preusmerimo na kapitalne investicije. A imamo zaista mnogo toga da uradimo na našoj opštini, što čeka već decenije, ne godine, decenije. Tako da, to je pravi put i preduzeće sa vodom sigurno će se uklopiti u ovo beogradsko preduzeće, kako će to izgledati, još nismo napravili model, sigurno ovi radnici neće ostati kod toga bez posla. Tako da idemo ka tome da javna preduzeća, da se oslobodimo faktički javnih preduzeća, a da pritom pružimo bolju uslugu ljudima, a da novac ostane u opštini i da uradimo kapitalne investicije. I to je ono što moramo da uradimo u narednom periodu, a vrlo brzo će ljudi vidjeti i određene rezultate. Jeste to hrabar korak, ali to je pravi korak i ja ću, kada bude došlo vreme, prikazati ljudima kako to izgleda na drugim opštinama gde je to i urađeno. Ništa se znači ne prodaje, ništa se ne daje džabe ili tako nešto kako već pokušavaju to da pričaju, ali na vreme ćemo se uglasiti kada bude to o detaljima samog projekta koji već je nakon, ajde kažemo, izradi. Predsjedniče, vi ste učinili nekoliko hrabrih koraka, ne jedan, nego nekoliko hrabrih koraka, ali ja ću da vam kažem onu našu staru poslovicu, ko ne rizikuje, taj ne može da dobije. Znači, ako mi samo sedimo i ništa ne radimo... Pogledajte samo kada je postavljena zadnja klupa na teritoriji naše opštine. Ja se ne sećam. Ne ja. Da se vi sećate. Ne sećam se. Znači, prosto... To je sitnica, to je minimalna sitnica, znači to nije nikakva neka pretjerana investicija, pa sad da kažemo zašto to nije. Ali ja moram da naglasim da se uopšte ne bavimo stančarenjem kao što to rade pojedini ljudi. Znači, ovde u ovom projektu sad poslednjako učestvuju različiti ljudi i različitih političkih opcija. Ja pozivam i druge političke opcije da učestvuju u tom. Ne kao politička opcija, već kao građanin tog mesta koji želi nešto da učini za svoje mesto. I svima su puna usta kako treba ovo, kako treba. Verujte mi, kada ih pozovete da se uključu u neki projekat, nema ih nigde. Evo, ja prosto pozivam i sada sve ljudi koji žele se uključiti u ovaj projekat klupa, da dođu, da doniraju sredstva, direktno uplaćuju čoveku koji radi same klupe, znači ništa ne ide preko opštine, nema nekih zavrzlama, obično se to pominje neke pare,
ovo ono, nema nikakvih para, znači direktno se plaćaju za klupu, 95 € klupa, evo izvolite gospodo, odbornici, predsjednici partija, učestvujte, donirajte neku klupu. I dođite kada bude to sve napravljeno da prošetamo zajedno okean, da vidite kako će to lepo izgledati. I to je ono što pokušavamo i bit će tu još nekih dobrih poteza ove godine, neću da pričam, bit će vremena. Naravno, ja očekujem, ovo što radimo za narednih 5 godina, ne radimo sad za izbore, već za narednih 5 godina, neke stvari su strateške, neke su kratkoročne, ali prosto, evo, kažem opet, pozivam i sve ostale ljude da se uključe, da pomognu na koji god način mogu, razgovaram sa svima, ne izbegavam ni direktora iz SPS-a, ne izbegavam ni sekretare iz SPS-a koji su u gradu, oni su moji gosti često u kabinetu, tipa sekretar za zdravstvo, nisam politički obojen u tom smislu, hoću svaku pomoć da primim, bez obzira od koga je. Meni je važno da ova opština se razvija, ravnomerno da se razvija, da dobijemo bolje puteve, da dobijemo kanalizaciju, da dobijemo normalno vodosnabdevanje, to jeste cilj i nema više političkih razlika, ljudi, mi možemo zaboraviti na to. I verujte mi, ljudi to prepoznaju, oni koji se budu bavili politikom ove godine, a ne razvojem opštine, na izborima neće preći cenzus. Predsjedniče, dali ste nam lepe informacije, dali ste nam nadu da se nešto pokrenulo u našoj opštini i da, kao što vi kažete, u narednim godinama da će nam biti bolje. Mi znamo da ne može ništa preko noći, ali eto, podržavamo i stvarno ćemo se, eto, mi kao mediji truditi da sve to ispratimo, znači i sve ovo što ste rekli da će se raditi, da vidimo kako će se raditi to, doći ćete nam ponovo u goste da malo pričamo gde to sve ide. Hvala vam još jedan puta na gostovanju. Hvala i vam na pozivu, rado ću se odazvati i sljedeći put.